Nta musitari yo gufata ku nguvu. Nawe utabikeneye uba washobotse. Jewe twaragenda mu matournage menshi kandi tukararayo. Umusitari umwihaye nawe ababona ko umenga nawe wahiye, aragukwakwanya nyene ngo dukorane iki niki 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 kugira ngo nanjye nzovume. Nta musitari agira urukundo kwanza. Kwanza si bazoba yaguhamagaye, uba wahamagawe n'abandi. Fasha umwana, nta kamaro bifise kugenda n'abahungu batatu, bane. Nasanze ari kugira bo ni ukutitahura umwana w'umukobwa. Aho tugeze ubu nyene, ubunye umukobwa akishinga aba diaspora. Umu diaspora kundana, turiko turagira ibibazo iki gihe. Umu diaspora kugira umurire 50 dolari yiwe aca gusaba mama nyereka ashaka ku Amabere. Ndakeneye tugirane call video. Iyo call video yiwe rero ntabakeneye wambaye, abakeneye je nzokundana n'umuhungu wo mu Burundi naho azoba adanza amakara mugafise urukundo. Aba diaspora nabo nyene bararushe. Ntugategemere umwana w'umuhungu wo mu diaspora, ntacyo bafise. Mumeze neza, muri fresh? Uno munsi je meze neza kabisa, ndashima Imana. Ndi kumwe n'umwigeme yitwa Ivana, umwigeme mwiza ryoshe yitwa Ivana kabisa. Rero reka ndamwikaza abanza baramutse. Kandi guys, muzobiraba umwigeme mwiza aguma twenga, kubera rero abakobwa babwira ati ngo wewe ngo utwenze ngo bararyoha vre mutwenze. Niyo mpamvu uri umukobwa rero mwiza azi ko aryohe amera neza twenze gatwe gusa, uzubona yitwengeje ngo urabona ni bon. Ivana, umeze neza? Ndaho. Vous allez bien? Ndameze Wewe nta fresh. tatouage ufise? Bon, ndayifise. Ah, ku kuboko? Yego. Iyi nta handi? Oya, nta handi. Kubera iki wagize tatouage y'inyenyeri? Ni secret yanje. Inyenyeri zitatu. Ndamutse bariko badukurikirana rero. Oh, abakunzi bakoresha umwanya, ndabaramukije. Kabisa. Umeze neza? Ama turi kumwe nakoresha umwanya vraiment. Respect. Mutubandanye muturaba ibyo Kabisa. dushaka kuvugana nawe vraiment. Birahambaye burya, attention guys, kandi biri sérieux, biri sérieux kabisa. Ivana, tudatevye, urabona ko n'amasari karagenda, ubona yuko ibirere vy'imvura biriko biraza, umengo haza kugwa imvura, ibintu nk'ivyo dukwakwanya. Ivana, jemeretse kubona ukora ikiganiro ngo urafise umukunzi umwe rudende. Kabisa. Mugira umukobwa banga mu gisagara ca Bujumbura, umengo ni naho wavukiye, mu gihe tuzi ko abigeme ino generation yanyu usanga afite abahungu bake, ari batanu canke bane. Fasha umwana, nta kamaro bifise kugenda n'abahungu batatu, bane. Nasanze ari kugira bo ni ukutitahura umwana w'umukobwa. Aho tugeze ubu nyene kurondera umuhungu umwe umwe. mwogendana kugira ngo Hari ababigira ngo barambabaza je ngo oya, ukundanye nta muhungu, nta mukobwa azigira ababaza umuhungu ukoresha umwana. Oya, nico ntikizobaho. Kube Oya, umukobwa niwe wikomesha. Turagira ibibazo twebwe. Urashobora kuvuga ngo uriko urakomesha umuhungu, uriko uramuvanga n'uyundi. Urumva ukoresha usanga urabuze n'uwutakinda, twebwe tukabura n'uwo wohinda. Kandi baraya, abahungu barayaga ati Murayaga. Koresha umwana birayaga naje murayaga ko naje byarambaye ko ego ndafatwa nyene. Ego. Kuna n'abahungu Nico babiri. gituma ubunya vraiment umwe vraiment arampagije. Kabisa. Yego. Kandi uyu muhungu wawe je amato asubira ngo abino nyene mu Burundi. Ara. Je abigeme nka wewe nkunda kubona mu mukora nk'ibiganiro kungene bamwibereyeho muri aba happy kuntu bamuri ku mba nibaza yuko mutokunda n'umuhungu wo mu Burundi kameme. Iyo gufasha Oya, ibyo mu reka Burundi. Reka guys, ibi bintu ukoresha umwaka aravuga sibyo. Ubunye umukobwa akishinga aba diaspora. Umu diaspora kundana, turiko turagira ibibazo iki gihe. Umu diaspora kugira umurire 50 dolari yiwe aca gusaba mama nyereka ashaka ku Amabere. ndakeneye tugirane call video. Iyo call video yiwe rero ntabakeneye wambaye, abakeneye utambaye. Utambaye, mara kwerekana amabere, mara ngo ndonde ngo shanga ndagushaka umushaka kuri telefone uraza undabe mu Burundi. Cyo gituma je nta mu diaspora azonkanga vraiment. Abigeme none bakenera aba diaspora rero cyo babwira? Ndiko ndabahanura mwe abakobwa mwe mwishinga amadolari, nta kintu kirimwo. Nimana mwijuru ukoresha umwanya, ubwo usanga umukobwa iwabo barakenye, mugabo ashaka kwigira VIP ngo ashaka gukundana n'umuntu ari hanze. Nta rukundo rwo kuri telefone rubaho. Oya, bahuriye kuri telefone muhahanye amanimero muko Hari abahora bubakana. Koresha umwanya, kenshi kenshi je mu bagenzi biwanje bariko basambuka, ariko ntashaka kuvuga amazina. Bariko basambuka kubera iki? Bahonoka ngo kubera Erega abadiaspora. na Queen yarasambuye. Nayo Queen sindamuzi. Queen abo mu Buterere ubu bigeze ntiyari gukunda n'umukobwa n'umuhungu wo mu Buterere nye bari banganya level uza. Kuja ngo ukuja mu bantu babona. Ari abahungu bino bamuresha ka. Cyane, kandi Queen ni umwana umukobwa mwiza. None ubigeze biri byarangiriye. Je nzokundana n'umuhungu wo mu Burundi naho azoba adanza amakara, mugafise urukundo. Aba diaspora nabo nyene bararushe. Bararushe n'irya dolari bakurungikira nuko baba barushe. Bayicubukiye. Bazi no kukudukanga. Arabo bivuga ati wewe sha none ko wayariyerekana tumaze tuyahonje. Koresha umwanya, bazi no kudukanga. Twebwe abakobwa ntiduca ntituza tura bon tuza turahabuka ku madolari y'abo bahungu. Oya. Abahungu nabo nyene hari babarushe baje no mu Burundi barayamena kugira ngo abakobwa bashoboke. Mani muze murarya utwanyu. Kandi umukobwa adakora no muhanura wallahi. Ntugategemere umwana w'umuhungu wo mu diaspora, ntacyo bafise. Ariko hariho n'abaescroc aba diaspora gusa, Ivan. Ego nino bariho. Hariho nino ariwo uhitamo ukavuga ati je nkundanye n'umwe kwasangana umuyenseri. Ndakubwira ko arakuvanga cyane. Bibaho mugabo apana gukunda kuvuga ngo urukura ry'amahera y'umuntu mutazinanye. Omwe n'ugibuzi ni mu Burundi muga nawe urayajyako. Nawe urayajyako. Uko aba ari kose. Gituma reje mbashaka guhanura. Twese kuko barazi nkaje nkuza kumva bavuga ati bo ni ibintu uko nuko. Jewe mu buzima sinzi gukundana n'aba diaspora. Kandi sino bambuze umuhungu twogendana. Ariko je ndakunda umuhungu mbona uku ingeso yo ndayimenye. Naho tuzorahukiraga ariko ndamukunda pana abonye ngo bankangisha amafaranga. Jewe ndi umuntu wa mbere nkunda gukora. Koresha umwana je ndakora. Kaje nta muhungu azonkanga ngo kubera amafaranga yiwe. Oya. Je kandi ko ndahanura abakobwa bagenzanje mucishinga ngo muko murarondera aba diaspora ngo kubera amahera. Nukuri ntacyo bazovamo. Kuko nabanyene hari igihe usanga aba diaspora. Koresha umwanya iwabo bariko ruguru. Bariko baragira babuze n'ikintu. Abavyeyi ari kino bashikira mu maison de passage. Bakora iki? Babanze bagende bateze imbere iwabo. Hari umu diaspora jewe nziva nunyibukije akantu afise umuryango ruguru. Abakobwa arabahonga Sandurare umukobwa yambwiye bakundanye nta desenezo atagiye gutora Sandurare kuri Western. Ariko mama wiwe aragwara karemba aratakamba akamubwira ngo singira ngo nahuye n'ibibazo ibi nibi kwa account yanje ngo yagize uku nuku numva yuko hariho abayensi. Ariko kazobumva Ivana none nk'ubu umuhungu uhisemo rero nk'ubu ari uhanuye akumvirije. Aravuze ati okay je reka ndabikurikiza ibi Ivana avuze reka nkundane n'umuhungu umwe. Avuye muri bwa buzima bwo kwizera abanaka bwa buzima bwo kuvanga abahungu. Wa muhungu aciye amudekonera. We nawe cumuhanura iki muci acaza kubikubwira ati jewe Ivana nukuri intahe yanje niyi umva jewe narumvije iganiro cawe nari mfite ingeso ca ndabitahura. Wo cumuhanura iki rero ati kuri uwo mukobwa kubera uko kuntu agira oya yakuhora avanga abahungu. Uno musi rero arahisemo rero vuga ati kankundane n'umwe. Nakunda n'umuhungu umuhungu wa muhungu aramufatanya abakobwa sazi wa muhungu afise abakobwa. Wo cumuhanura ngo iki? Icyo namuhanura nabivemo. Amafaranga siyo ajenga urukundo. Oya. Uyo mukobwa sama uyo muhungu sama amafaranga. Uyo muhungu aramuvanga n'umuescroc nk'ubu dufate. Je turakundanye mfise kumbusanze mfise umugore naraguhishije mfise ubundi budemu. Wino canke ari hanze. Wino nyene. Umva yahora avanga abahungu. Uwo mukobwa. Yahora avanga abahungu umva areka yakurikira ganiro. Afise abahungu akundanye nabo uwo mukanyosha arahari hariho wo kumutanga no mukamenge yumva afise abahungu nka batatu. Aravyumvise imanukuru atangura umukobwa avuze ati none uyu yahisemo mbona tungana reka nanje ndabihebe reka nkundane n'umuhungu umwe. Wa muhungu mwakundanye n'abandi akabaheba asanga wa muhungu kumba arafise umugore afise abana n'umuntu yirarira urumva adashobotse kabisa akiri muri bwa buzima bwo kurya abana. Akacaza rero Ivana ati Ivana je numvira ikiganiro cyawe ndahinduka ariko umuhungu nagiye guhinduka ko rero nimbwa urumva ni wa muhungu ngira icyacu ubusambanyi cyanamuyanditseko ucumanura muhanura. Urabona akoresha umwanya twebwe turahura n'ibibazo abakobwa. Urabona urya nyene yari yarayase gukunda ari bafise urukundo akamuhora iki tukunda kubahora ubukene. Koresha umwanya jewe uri umukobwa aje kuvuga ati je nahisemo ariko nasanze ari mu esco namuhebe. Abahungu barahari b'umutima haracyari abahungu b'umutima. Okay nanje aho nyine akabazo Ivana. Uyo uruciye umuheba. Yego. Mwari mwamaze kuryamana. None koresha umwanya reka mwebwe namwe mumeze kure. Mumenye na rimwe kabiri gatatu mushaka kuryamana n'umukobwa akoresha umwana. Turabizi abakobwa turagira ibibazo. Nuko natwe tuzi yuko tutabikoze muca mugenda muri. None wampa amafaranga yawe nawe udashaka ko tubikora akoresha umwanya. Irya mbere uranjanye mu kabare siko, irya kabiri, irya gatatu uba ushaka kwiga. Tuvugishanye kuri ko. Kandi wamaze guhitamo ati ni chéri wanje. Bon, bibaho ego, turahura n'ivyo bibazo. Cyo no muhanura yo muheba akaca kuna n'uwundi. N'uwundi wundi nawe. Uwundi nawe yasanze ari uko nyene. None gashaka ko ntomuhe ko ntomuhanura ngo abe single. Azugume urumva naje niko nabaye. Canke atimbire ko niko zubakwa. Oya, nta gutimbira kuko umwanya usanze biragoye umukobwa amaze kuva muri bya bihe yarimwe nibaze wewe uranzi. Turazinanye ku kenshi uranzi nk'iya narimeze Ivana wa kera siko nkimeze ubu. Umwe wese arihitiramwo siko. Jewe naje narahuye n'ibintu byinshi nibaze basimbanije kuyiha example kuri jewe. Naciye mu bibazo byinshi ariko ubunye aho ngeze narishuwe. Kandi nari umuguruguru bihagije mugabo naje niko nahura n'abandi nyene bagapayo nka Ivana nk'umuhungu wawe yaratekereje, umusheri wawe yaratekereje. Oh, nawe nyene n'ukuri ntiyaratekereje. Oya, ahubwo nawe yari yarondera uwo mukobwa ameze nkanje. Mutuze muturije. Umva yababajwe nawe. None nk'ubu Ivana wari umuguruguru cyane ukacuhura n'umuhungu atigeze aja mu buguruguru. Agaza asanga ikirato carambawe cyane gose caragutse gose. Vyoca bigenda gute? Ikibazo nacyo nashobora nukuri bumva bari. Oya, two turayaga ariko. Oya, bibaho ugasanga nka twebwe basingena tubayeho. Nka jewe ugasanga nkundaye n'umuhungu yitonda. Nukuri guys, je nta muhungu yitonda canke umuhungu yoba ataca mu guruguru yonyemera. Twemerana vraiment. Koresha umwana je mba nkeneye ubwe nyine nawe yaciye muri bya bihe. Hamwe yitahura kuko uyo nawe atabiciyemo azohava bijamwo kubera ashobora kuba avuga ati uyu mukobwa yarabiciyemwo akumva inta yanje ngenda ndamubwira ashibaza ati wana yandijyanye byinshi. Nico gituma umukobwa gutuza nuko aba yarahuye n'ibibazo byinshi. Umuhungu nawe mukugira atuze nuko nawe yoba yaracanyemwo n'abakobwa benshi. Rero kimwe je cyo nzi gusa mu buzima jewe nta muntu numva yoza ambwira ngo kanaka ngo iki nibiki. Jewe Ivana ahubwo ari umukobwa nkanje umaze kubona kumenga igihe kiko kiragenda isi kirahinduka yakoresha nkanye tutahurane kandi duhinduke. Duhinduke ivyari vya 2022 ubu turi muri 2025 kabisa. Asante kuri iyo mpanuro. Reka dukwakwanya Ivana. Wewe waraja mu mavideo. Ariko hari abigeme batinya kuja mu mavideo. Ngurumva ngo bijya baja mu video ngo ni ndaya ngo usanga ngo muca muryamana n'umukico cyo kivuga kwiki. Wewe wanabikoze. Jewe naragiye je naragiye mu mavideo menshi nibaze. Ikintu kimwe guys, nta mustare yo gufata ku nguvu. Nawe utabikeneye uba washobotse. Jewe twaragenda mu tournage menshi kandi tukararayo. Umustare umwihaye nawe ababona kumenga nawe wahiye aragukwakwanya nyene. Je ico kibazo ntibazosubira kuvuga ngo kwino video ngo iki ngo bituma ngo umuntu ngo aja mu ngeso kanaka. Ubusanzwe yifisi. Nta muhungu w'umustar ngo muhaje gukorana intu ico mupfana n'amafaranga yawe. Nawe ubona kumenga ufise byinshi ushaka kubera wabonye ko ari umustar ngo reka basi ngo dukorane iki niki kugira ngo nani nzovume. Nta mustar agira urukundo kwanza. Kwanza si bazoba yaguhamagawe baguhamagawe n'abandi. Nawe wigize ikirara nawe n'abantu. Abasare n'abantu kenshi dukunda kugira ibibazo kubera iki. Umukobwa wihaye umuhungu uwo musare umwihaye koresha umwanya nawe acabona kumenga rega namwe muri abahungu. Umwihaye akabona kumenga nawe amaso wamaze nyabagendwa. Arakwiha jewe nta mpanuka nimwe ndahura mu mavideo no bandambeshe nakoze amavideo menshi. Ico dupfana n'amafaranga. Kandi ni umusazi. Ndagasazi sazi. Kasi umaze kubona kuri umukobwa ushaka ko ico mufana amafaranga. Ikindi naco si kuvuga ngo umustara agufashe ku nguvu. Oya. Koresha umwana nta mustara afatana ku nguvu. Ubu mwihaye. Ya nubundi. Ubu mwihaye nta muntu yavuga ati ngo je ngo ngiye muri video kanaka ngo nagiyeyo mvuyeyo atampemvye ngo mugango yankoreye ibi kanaka. Nabo ndabibona baza benshi babacoza abastar. Bijya bintu ngo je ngo niandishe ngo acha inzoga nyinshi. Ya, ikintu nk'icyo. Ivana, Ababikeneye. burije, ndabona buriko burira, reka ndagushimire cyane. Nawe Tuzora urakoze. bundi munsi, kuko izi mpanuro je numva umengo ko urazi guhanura, byari nzi yuko ta n'impanuro nimwe kurimwo mu mutwe. Oya, reka shakoresha umwanya. Kabisa, reka ndagushimire cyane rero, wakoze kwitaba ubutumire. Nawe murakoze. N'undi munsi nitwagukenera ndibaza tuzokora. Nukuri nta kibazo. Oje, reka renda raba ama commentaires yuko mwamwishimiye Ivana. Nimwa mwamwishimiye tuzogaruka. Dukorera ku mbuga zitandukanye, ibiganiro bija kuri Facebook na YouTube. Tuzora commentaire kuri Facebook no kuri YouTube, bizogenda neza. Imana rero ibarinde imikoshi, ndabakunda cyane. Mwah.